Ini kan tepuk apa kan? Di mana ada ini ya? Ini, Bang. Demen ati titiang ngayah dini, Beli. Demen ngayah dini. Saja luar biasa penontonnya ada ajak duang tali muh siu domas. Kéweh kali penonton. Saja, ini bakat mabalih bukan di ngayah di tambah benda beli. Ané mabalih cicing kan magerah lucu. Kan jero mangku kan. Jero mangku kecil dong. Balih sing kéngkén dasar iban ngayah tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Mani pinjam emas. Ikhlas tuh. Iya, di dalam kamar, beli dong. Bagus. Sing ija ada yang beli saya, sing ada teman saya. Cek saya beli apa? Kéngkén, cek. Inggil saya itu tuh kéngkén. Lagi tangan-tangan perwanan, beli. Abedit tapi jauh. Abedit ada asal tangan tangkap nangkis. Kéngkén tangan itu. Oh, tangan, kéngkén tangan. Ya, cara ci. Iya. Asal bertanang segan, agam segan. Abedit jauh. Kita tahu, kita cara beli, cara siapa pangan. Beli, orang beli lah, mantap. Oh. Woi. Pamadu lik-lik, woi. Oh. Cara lawah. Oh. Woi, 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 woi. Nya beli cara lawah saja. Goban beli. Woi, gua masih beli, beli. Sing ada iya. Di gumi Ubud. Di gumi Ubud. Celah tanah longsor. Saja. Ulian longsor tuh iya nya. Benar. Sangkala beli sing manus. Sing manus. Ngai-ngai kan beli. Sangkar sungkar ikar pinjang. Pakai dia bener. Jalan. Sikut suka samar-samarnya. Ya, gitu dong. Dut. Yang. Melindar malah dari Bang. Nah, melindar aku milah dini nah. Kapan sing pocol di Tegallalang mai. Api mabalih ajak selain. Sing kéngkén. Kéngkén? Ngalih angka telu itu. Ngalih angka telu. Sakti, angka sakti, angka sakral. Angka telu itu. Angka telu. Satu. Aku sayang ibu. Dua. Ibu sayangku. Tiga. Tuh, si liang ibu tuh. Mengkéngkén? Angka sakti, angka sakral itu. Angka sakti, angka sakral. Mawinan di bumi itu ada ané madan sandikala. Sandikala. Sandi itu apa? Tenget. Tenget. Kala. Kala itu waktu. Saja. Yén pidan kadén basa saya oleh nengken mémé. Da pesu ning. Da pesu ning. Di sedek sandikala. Di sedek sandikala, di sedek sandikala. Ini sih gitu. Ada nak mamuas ibak gitu. Mamuas ibak apa tuh? Mamuas ibak, ada jelema mamuas ibak. Mamuas ibak. Mamuas ibak. Muasnya ibak. Oh, dulu sih. Gulung sih gitu. Saya gitu. Benci mungkul lah. Biasanya. Maan gén. Ini jadi tuh. Gending. Waduh. Ati makan. Ngibur, kéngkén, ini pocong atau orang kaya sing ngibur. Ya, malah besik tuh. Adi ada. Cewek sing apa? Adi do ibu-ibu cewek. Bok sama gaman. Hai sayang. Ngajak kudanan mriki. Sing pak-pak ke bungut yang nyep. Ais. Bayu wewe. Bayu. Bayu wewe masih itu. Masih. Nah, kalau kita Kawan ci, kita wewe. Beli itu. Kawan ci. Kanggo malu mabaju dekil, kuala pilih kulit atine. Buin pidan kayane sugih, itu mapayas sekitar ati. Ada dong di kaki wewe. Apa tuh? Itu bapak ada jalan. Nang dadinya selena sowe buka beli. Beli melati sama tumpuk-tumpuk adi cara bukit. Anget, anget. Aduh. Swastiastu. Swastiastu, Jero. Jero. Gigine mau behel lang. Mau pakuan, cocok, akeh gigi mau behel. Pakuan. Oh, mau apa? Mau pakuan. Mau pakuan. Bungut beli ae. Jantungku bergetar saat kau menatapku, jadi salah tingkah percaya sama kamu. Bibirku terungkap melihat senyummu, aku tak kuasa saat di dekatmu. Ih, sing nyak kenyam-kenyam, coba, Pak. Jangan balik. Sing nyak kenyam-kenyam. Sing nyak kenyam-kenyam. Berarti sing lo gending. Beli lah, Mas. Nah, coba lagi. Oke. Kenyam gede. Bedik gitu, apa kenyam beli ya. Mulai mau taksu bungut beli ya. Oke. Kumis beli mana nih, Dok? Duh, kan kasihan, Pak. Wah. Apa perbedaan kamu dengan motor Vespa? Jawab lagi, kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? Emang apa? Nah, perbedaannya, Nah. Yén motor Vespa tuh selalu beli bawa. Kalau kamu? Di hati beli. Apa ya kan ilmu? Mriki, mriki. Oh, ada mau balik, bensin mriki, mriki. Mriki, mriki, kenal, mriki. Sini yang laku. Mriki, Bu, wénten di adat niki leleng, mriki tutup warung ampun tiang kebalik. Wénten pocol tiang ngendon mriki ke, iya, Kintamani. Sutar. Sutar bungut beli, sutar itu angin. Pura Puncak Penulisan. Pura Puncak Penulisan, désané? Désa Kintamani. Désa Batu. Aduh, beli, kemana di beli? Kemana di? Habis ini kena balik. Biar bedik kena balik. Biar bedik, oh, imot kan Bang Gedek dia pun nyamrak ke bumi. Tapi lo ke pusing bungut cai imot. Baik, jangan. Bu Maya, ciro, Bu. Bu Maya. Adi kemarin ide katanya belakang nggak uyangan. Ini belin, belin cang. Adi. Adi, Raden beli. Beli nak bepayu. Kalau nek besik umur 300 sing payu-payu. Yang penting umur 300, jiwa 25 tahun. Tepuk tangan, malu. Sira ning jero-jero niki wénten ngelah anak istri. Ri Bajang. Bajang. Niki wénten. Wénten nang Ida Sentana titiang manyama jak 11. Kada sanga pepitu. Kada sanga pitu. Nu bin nu bin pat. Wayah ada memang betul. Ada ci sapi, Bang. Iya, iya, iya. Beli. Ada né lantas jani dini beli bengal. Ada né dini. Di Pura Pucak Penulisan. Satuané, satuané, satuané. Satuané. Di Alas Suter. Kéweh saja. Ada né lantas jani dini beli. Di Midarsa Pura. Yang lantas kelawan beli dadi parek. Yang sih gitu. Ngiring mikadi dané Gusti Prabu. Suryanata Sang Mapuspata. Nah, ngamel wijang dini di jagat Midarsa. Midarsa Pura. Pesing beli kelawan titiang kena asot, oh, perdawuh, dan jani tangkilin. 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 Gusti, bangun. Di, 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 di. Nawadan, Ci. Waduh. Di. Ci, itu kalau dan bajang nih, kena damai ya. Mau ajak. Gusti, Gusti Prabu Suryanata, durus-durus medal Gusti. Titiang parekan Gusti sareng kalih sampun sayaga nyanggra mikadi sapamedal Gusti Prabu, durus-durus medal Gusti. Sekali, sekali, sekali. Wih, lén saja beli. Kawibawanané Gusti yén suba masuara. Adi rasa galang sediakan jagat. Kawin nurasi cari, ora hadir ya. Siangan nara sing nyengyan pembaruan kandang modal sempur. Mungaran pada sira Prabu Suryanata yata kananda sedama. Iya, apane mangke beberayo mitelian nemone wonten kandang. Durus, durus, Gusti. Titiang parek Ratu sampun wénten ring paseban minakadi nyanggra sapabawan Ratu sakadi sané mangkin. Gusti kula tumurun Ratu Raja Manali. Kéngkén ngénten. Kejar kami rasa tanah. Umeter adegaden kanang para dewa jana. Ya, pati jabayu angkasa, lintang terangan muang surya candra. Nggih, terus. Apa? Oh. Ya. Wali corakan semakar wopo kita. Inggih, titiang sampun ya, minakadi janggra sapawawan Ratu. Mapanggah jani kamedal. Nggih. Melam, melam, para panjaga kéngkén patut, eh. Sampun, sampun, para panjaga sampun patut seperti niki, Ratu. Wah, iya, ana samang kaina ayu ana dalam porian tempu kecil. Nggih, terus, terus, terus. Sok sadaya. Yan tian awas-awas. Yan tian awas-awas pun ring karaman. Nggih, titiang. Cep. Ya. Adi jak titiang kai. Nika ane tiang adi bucu mati. Iya. Gusti, halo. Pas Asal ajak mengayah. Yang senjata mengkeb adin. Lah sing, yang sing. Adin ciri dia mesin. Patah. Patuh. Yé, patuh. Patut dacin tiangé sing misi saput. Kisut. Jeraga. Ya. Kéngkén orang bener dunia. Punapi? Melang para panjak itu. Para panjak maka sami sampun peti. Sampun sumuyuk. Bobok cuma gitu. Terus bobok. Bani-bani cuma bobokan raja. Dan dia. Ya, ini iki bobok. Boleh. Nggih, ampun. Dija penontoné. Pak, penonton sampun sami budas. Sip. Niki penontonnya wénten 102. Niki penonton ada di TV-TV ya. Niki ada. Membayar. Yo, kuwi bener. Penonton sing ada kemudian nyatu. Liman Gusti Prabu Tawang. Nggih. Ini nyawang kesi. Nyawang kesi. Memang nggak cakap. Aduh. Berarti, apa yang ngelahin itu, Mayo? Niki. Cara pateng bisa ngaku. Tahu aja pateng bisa ngaku, dia betul, betul. Cara Soekarno dibikin pemancing jadi itu. Kebringkit sana. Balik itu. Apa pemancing jadi? Bau, bau, cara pan bau, sebenarnya. Bau, Cara bakti. Wéh, dia wani mulai pada pemancing. Nah, dia mulai, wéh, mriki, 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 pemancing. Wah, kali ini mulut kemudian itu. Anggap latihan. Terus. Yang penting ada cewek. Ada cewek. Ya. Ya, Pak, sekekongan ini ya. Aduh. Apa siap-siap? Jangan mau balik maksudnya. Dole. Ya, sampun. Oh, mau raja nih. Ring dija minakadi rerehang titiang. Omet akano ya temu wonten karang Panca Pandawa. Panca Pandawa. Di Panca Pandawa. Ini yang kita. Waluya sekati Sangkuni. Bah. Mahabharata. Sangkuni. Mahabharata misi Panca Pandawa. Oh, ada Panca Pandawa ada lima tuh. Ya, betul. Yén orang Arjuna pas bagus. Yén orang Bima beli. Dah, adi kemol. Titiang madué malih siki. Apa? Tututanyané. Apa dah? Sang Kakul Kuning. Sangkal Kuning. Sangkal Kuning. Sangkal mau motor kan pas mau balik ya ngajak sini jangan boleh. Nah, ngapa? Ngapa? Ah, ini cari. Apa, apa, rame, motor, rame, nonton Thomas, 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 kamu dua kasih, kamu, kamu. Sekarang aku mati. Ayo mati, ayo mati. Nah, ini, ayo. Yén rereh titiang ring Panca Pandawa. Sané bagus, napi sané biasa? Sané bagus, sané bagus, sané yang saya. Yén ring kamayan tiang ring Panca Pandawa né. Oh, iya. Yén ring kamayan tiang ring Panca Pandawa né. Yén rereh tiang niku ring Panca Pandawa né. Yén rereh tiang ring Panca Pandawa. Nah, niku ampun sida niku. Nyentuh. Makanya mau bulu bener-bener biasa. Mat nika sama, nika ugling. Mat sirik gedé. Lawan sih. Aja dong, aja dong. Oke, terus. Boleh. Ya. Boleh. Nah. Boleh. Nah. Kena, kena. Boleh. Kena, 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 kena. Menciri, menawang mati lain sama. Pas aja lo. Boleh pedang telur, jangan boleh pedang. Tapi malu tuh selesai. Ya, aduh. Mana? Langsung diangkat dulu. Bandingnya langsung. Mana kelas gitu aja. Ada kan malah tinggal bidang sakit, San. Ya, ye. Istimewa Patih. Istimewa baru. Wah, dosa dia. Sebenarnya. Banyak dengan mulia kan? Wah, ada cicang gila. Ada cicang aja pemain. Mana yang tidak nilai kita kan sila istimewa nah. WA abang istimewa, istimewa itu mau. Ijo laku satu aja nih. Dia ada dosa. Wah, ada yang ganggu. Lama pada sang kasep. Ada jok, main, main. Boleh sih. Ya. Wah, masih banyak kan? Masih banyak kan? Amat ya. Joget, caksun, Iratu sakadi sané mangkin. Oh iya, iya, wénten manah titiang niki pacang keluarga ring. Iya, iya, betul. Nika mawinan rasa bakti titiang ring anggan Palungguh Gusti. Mokena kayu-kayeng sato raja. Satepung pinarayunan adalah simpang. Oh, bedik sara munyin cainé sing ada lén, gitu. Jeraga. Ya. Roh enak. Mangké rama kena sojar pun sira tuan kelawan. Napi wénten? Oh, padahal pawicara kelawan kecemker. Terus ketiba, dia pawacanané Ratu ketiba antuk titiang marakan maka kalih. Mapan ingsun pinaka narasinga yata marewatane kanang medar sepura. Mapan mangkin dané Gusti Prabu pinaka tabeng wijang di driki ring jagat medar sepura. Nglaraken yata kanang yadnya. Ini ya, yadnya. Madan yadnya. Ngwangun ané madan yadnya. Kéwala. Anu yata simpang mari kanang-kanang yadnya. Aduh, aduh, ada kuangan yadnya, Tut. Kéwala mula natan paweruh apa ya cemakan. Mirib dané Gusti Prabu. Sing masih nawang beli apa yadnya ané kuangan. Ané paling melah. Memang lenga kena saudara sira tuan. Nggih. Lamakaning sira ingsun beberaya aminta sih lawan sira 1000 yata maluan kanang. Sing kita satu benar. Nah, maka sayuwakti bener tan wénten simpang minakadi pawacanané Ratu sakadi sané mangkin. Nunas pamargi kema beberaya tekene dana. Pang sing pelih pajalan lah. Ya, beli. Pang sing buka sembangan gancaran tindak kuangan wéku wiwéku. Sira Priyana. Énggal majalan. Kala sing tawang ketujuan pajalané apa? Lamakaning kang kasep anak kauntung. Pang sing makelo. Cara anak luwung minakadi. Yén bena mamunyi kita di bawah. Pang sing nglebihan munyi, pang sing nglebihan raos. Aja. Lamakaning sida tatas yadnyan gelahé. Kema pagriyan nunas pamargi tekene dana. Yén kadi asapunika atur dané Palungguh Gusti, durus pamargi titiang parekan Gusti. Oh, ya lah sama para tangan-tangan begitu. Tut perlu apa? Pada sira. Narasinga medar sepura. Kalau sing matang tadi patih, patih, matang tadi raja. Titiang para ratu sampun sayangku. Ngiring minakadi lampah ya terus. Ya, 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 tepat. Cakep. Ya. Loh, enak kedua lampah pun sira tuan. Titiang wadah. Oh, ayo, apa ngetok? Begitu. Purun titiang pacang doh. Siap. Woi, anu lanang Korea.